Peťka. Peťka. Toto je? Jednotka. Jednotka. Veru, tak. To je? Dvojka. Áno, dvojka. To sa nedá, miláčik, tam je odlomené. Boj zlatý. Ešte pridám, to je? Trojka. Správne. Štvorka. Áno. Jednotka. Jednotka, veru, tak. Dvojka, áno. Dáme si pre ostatných, čo ešte nepochopili, odznova, dobre? To je? Jednotka. Keď to trošku poopravím, teraz to bude? Dvojka. Aha. Teraz postavím. Peťka, hej, že si už na to tuším prišiel. Teraz to bude... Štvorka, veru, tak, štvorka je to. Teraz toto bude... Je to štvorka. Aha, už to No, a takto to bude... Trojka, hej. Toto je? Toto je? Dvojka. Toto je? Trojka. Toto je? Štvorka. A toto je? Jednotka. Jednotka, áno. Niekto už tuší? Ešte raz si dáme, dobre? Jednotka. Jednotka. Stále jednotka. Jednotka. A teraz začneme, to bude? Dvojka. Na zdravie. Dvojka. Stále dvojka. Ale teraz nič som nezmenila. Trojka. Áno. Teraz len tak a už je to... Peťka. Jasná vec. Zase. Jednotka. Áno, správne. Hej. Tak dáme znova, teraz skúsiš ty, hej. Toto je... Jednotka. Toto bude... Dvojka. A teraz? Trojka. Trojka, jasné. A teraz? Štvorka. Cez teba nevidia, Staniček. Toto je? Trojka. Výborne. Jakým oči svietia, keď na to prídu. Super. A teraz to je? Peťka. Áno. Prezradíme ostatným?